un nom, un mot, un seul. Et par milliers s'élanceront mes oiseaux du sommet de l'arbre qui pousse dans mon crâne. Et nos oiseaux fêteront ensemble leur fiançailles étourdies dans la vibration tremblante de l'air. Un nom, un mot, une parole. Lance. Par Éo, j'ai un torticolis. Non, un nom qui dirait c'est toi. Tu es celui que j'appelle. Tu allais tourner au coin de la rue, n'est-ce pas? Tu allais tourner au coin de la rue sans un mot lancé dans l'air, sans une parole lancée comme un plein soleil dans le vide du ciel sans oiseaux. Tu aurais disparu, n'est-ce pas? Parce que sans nom, sans mots, sans parole, il suffit d'un coin de rue pour disparaître. On disparaît en silence dans les oubliettes du monde. Sans nom, sans mots, sans langue, tout disparaît à tout jamais. Plus de rue, plus de coin, plus rien. Plus de routes qui sortent des villes, plus de villes qui nous ressemblent, plus de toits qui nous rassemblent, la plaine, du vent et du caillou, des ailes. Plus rien. Rien qu'un tohu-bohu de bêtes qui crient leur cri quand les choses surgissent ou disparaissent. Sans mots, sans nom, sans langue. Les choses arrivent sans articuler quoi que ce soit d'intelligible. Pas l'ombre d'un mot qui te protégerait et te préviendrait du surgissement des choses. Rien ne précède les choses qui arrivent. Rien ne succède aux choses, sinon les choses elles-mêmes. Sans mots, sans nom, sans langue, chaque chose qui arrive est un camion qui fonce dans le brouillard, sort de la nuit en rugissant et t'écrabouille contre l'arbre. C'est le monde du réflexe contre celui de la réflexion. La brutalité du monde dans ta gueule de bête, sans plus d'ombre dans l'air que de diamants au puits des cochons. Un éternel torticolis dans le qui-vive du sang. Rien que de la forêt qui crie à tue-tête que les choses attaquent en silence, que c'est une course pour ta vie. Car le présent se jette dans ton dos pour t'arracher la nuque et sectionner ta gorge. Pitié, tu parles. Tout le monde crie dans son absence de mots. Parce que tu vois, c'est ça qui vient quand on va sans parole dans le soudain du monde, du cri. Les lions, les tigres, les loups, les ours, les lynx, ils crient leurs cris. Les éléphants, les girafes, les colibris, les gorilles, ils crient leurs cris. Les dauphins, les lapins, les chevaux, les lièvres, les ânes, les blaireaux, les vaches, les campagnols, les hirondelles, ils crient. Ils crient du cri parce qu'ils sont tus. Pas de langue sur leur langue, rien qu'une muqueuse ensommeillée dans son baquet de bas. L'hirondelle, c'est elle qui est l'hirondelle. L'hirondelle, c'est elle son nom. Mais non, l'hirondelle ne sait pas son nom. L'hirondelle est une bête qui ne sait pas son nom, n'a jamais su son nom, ni ne saura son nom jamais, jamais. Elle est une bête, tout simplement à tout jamais. Il n'y a pas de monde animal, il y a chacun son monde. Il y a le monde du cachalot, il y a le monde de la taupe, il y a le monde de l'araignée, il y a le monde de l'ours. L'araignée a-t-elle connaissance de l'ours? L'ours se doute-t-il de la taupe? Et la taupe du cachalot? L'homme, lui, il frotte sa lampe et le génie de la parole en sort. Il n'y a pas de monde animal. Il y a chacun son monde et le monde pour tous. Et une immense solitude. Ça, il y a. Tu les entends? Écoute, écoute, bien au fond, dans le fin fond du cri de la bête. C'est comme une plainte, non? Une détresse longue, non? Le drame du sel est une tragédie. C'est tout Shakespeare en solde, les œuvres complètes en un seul cri. Chaque animal tente désespérément de déchirer le scaphandre monosyllabique dans lequel il est confiné, en se
La bête est enfermée dans sa peau de maître et brisée. Elle pleure son impuissance à articuler le monde. La fatalité de ses gènes. La fatigue sans fin. Le présent incompréhensible. Sa peine incompressible. C'est la condition de l'animal sans mots. Animalis autem bruta. L'animal sans mots. Et toi? Tu es muet? Tu ne dis rien? Pourquoi tu ne dis rien? Tu as perdu ta langue? On t'a ôté les mots de la bouche? Moi, je ne sais pas mon nom, mais Animalis autem bruta, lancé dans l'air comme ça, je ne me retournerai pas. Tu as un nom parce qu'on te l'a dit. Si personne ne t'avait dit ton nom, si personne ne t'avait dit comment tu t'appelles, tu ne saurais pas ton nom. Ton nom, c'est l'autre qui te le dit. Un nom, c'est un mot lancé dans l'air, comme une flèche, qui se fiche dans le bois de ta tête et qui fait tort. C'est comme ça que ça marche. Un mot qui fait corps avec ton corps et qui devient ton nom. Tu portes ton nom parce que c'est l'autre qui te le dit avec des mots. Sans l'autre, tu disparais au coin de la rue. Sans l'autre, à peine quelques poils sur l'écorce des arbres, quelques phéromones dispersés dans le fumet des brises. Sans l'autre, on est personne. On est seul au centre de sa propre catastrophe. Toi qui as un nom, c'est d'abord l'autre qui t'a nommé. Toi, c'est d'abord l'autre. Alors, eh oh, toi, l'autre, si tu ne dis rien, jamais, jamais, comment vais-je faire pour devenir quelqu'un? Qu'est-ce que je vais faire grandir de toi en moi? Parce que tu sais, l'humanité, ça se transmet. Les hommes se reproduisent de bouche à oreille. On marche debout parce que les autres marchent debout. On parle la parole parce que les autres ont la parole et la parlent autour de toi. Tu sais, la langue maternelle est dehors. L'utérus de nos mères n'est pas la cathédrale de nos futures confidences. Les oiseaux se posent au bord de nos oreilles, se laissent glisser tout doucement par le toboggan à l'intérieur et couvrent leurs œufs au chaud dans notre bouche. C'est ce qui est lancé dans l'air que tu respires qui travaille. Les volées de flèches fichées dans le bois de ta tête. Dis, est-ce que je peux te poser une question? Est-ce que je suis un loup pour toi? Ou bien un homme pour toi? Et toi? Est-ce que tu penses que tu es un loup pour moi? Sommes-nous l'un pour l'autre des loups? Et si je te dis que tu es un loup pour moi, tu te mettrais à y croire? À y croire vraiment? Devenir un loup simplement parce qu'on te le dit, c'est possible? Tu deviendrais dangereux? Vraiment? Et si je me disais à moi-même que je suis un loup pour l'homme, deviendrais-je un homme dangereux pour toi? L'homme devient-il un loup pour l'homme simplement parce qu'il se dit ça à lui-même et qu'il se met à y croire? Tu y crois, toi? Et si les mots que nous disons, finalement, nous transformaient vraiment? Finissons-nous par ressembler à ce que nous disons? À ressembler à ce que nous disons de nous-mêmes aux autres et à ce que les autres disent de nous?
Alors, peut-être faudrait-il prendre soin des mots que nous lançons dans l'air, non? Les choisir avec beaucoup de soin, d'attention et de délicatesse, afin que l'autre ne tombe pas malade, non? Parce que là, j'ai les poils qui se dressent d'un coup, là. Est-ce que l'on saisit vraiment la puissance de ce que nous disons sur l'ensemble du monde? Est-ce que l'on saisit l'importance fondamentale de ce que nous sommes pour les autres et de ce que sont les autres pour nous-mêmes? L'homme est un homme pour l'homme. Non? Tu sais, je crois que je me suis trompé. Ce ne sont pas les hommes qui se reproduisent de bouche à oreille. Oh non, c'est l'humanité. Oui, voilà, c'est ça. L'humanité se reproduit de bouche à oreille. Alors, je ne sais pas mon nom, mais je sais que tu me le choisiras avec attention. Choisis-moi mon nom, et je choisirai le tien avec soin. Soyons ensemble des hommes, que nous puissions appeler délicatement le monde, sans le crier dans nos bouches, et tout savoir de lui en le parlant, ensemble, avec soin et tout en attention. Parce que c'est ça la parole. C'est ça les mots. C'est bien ça la langue, la parole et les mots. C'est savoir tout du monde sans tout savoir soi-même. C'est sans jamais avoir embrassé tout savoir du baiser. Sans jamais l'avoir fait tout savoir de l'amour. Tout savoir de nos dieux, sans jamais s'agenouiller. Tout savoir des étoiles sans même les avoir comptées. La langue, la parole et les mots, c'est la musculature phosphorescente de la pensée. Tu vois? Les idées ne changent pas le mot comme on change de chemise. Les idées portent leurs mots comme nous portons nos vêtements, avec soin et délicatesse. La langue, c'est la garde-robe de l'esprit et des idées. Et les mots sont les vêtements choisis, avec soin et délicatesse par les idées dans la penderie. Un mot qui disparaît d'un coup. C'est un mannequin dont la robe se volatilise. Soudain, au milieu du défilé. Et voilà pourquoi on amenonne des syllabes idiotes, des contences, des grèves improbables. On cite, on grogne. C'est parce qu'une idée à poil toute nue sur le bout de ta langue fout le son pour ta pensée. Alors on rit. On dit que c'est Alzheimer et c'est pour rire, bien sûr, mais en réalité, c'est une terreur des profondeurs qui monte. Une humanité qui se déroute. Une défaillance d'avant la défaite. Imagine si, par un extraordinaire, l'humanité tout entière perdait son usage du monde. La parole. Et par ricochet, les 8000 langues parlées sur la terre. Ce serait comme une armoire qui grince dans les films d'horreur. Tu t'approches tout doucement. Tu trembles comme un oiseau tombé du nid. Par l'entre-ouverture de la porte, tu devines une présence. Il y a des restes. Une odeur écœurante, ça sent bon. Et des restes encore tièdes qui pendent sur un cintre. Tu reconnais tout dans la penderie. C'est l'ancienne panoplie de l'homme. Le scaphandre bestial. Poilu à l'intérieur, poilu à l'extérieur, grimpé sur les côtés à cause des arbres. Est-ce que c'est pour ça qu'on ne les lâche pas, les mots qu'on a sur le bout de nos langues, et qu'on les cherche à
oublier la panoplie, conjurer l'obscurité, retrouver un peu de lumière. Perdre n'est pas oublier. Oublier est indolore. On ne sait qu'après qu'on a oublié. L'oubli relève de la distraction. La perte est une extinction. Perdre fait mal. Il y a quelque chose qui était là et qui s'éteint dans le noir du coin de la rue. Et si c'était ça la poésie, peut-être? Rallumer quelque chose éteint en le cherchant ailleurs. Si c'était ça, le poème du monde, chercher toujours ailleurs dans la lumière les mots qui nous éloigneraient des loups et de leur ombre, comme mon nom que je ne sais pas et que je cherche obstinément en toi. Si c'était ça, le grand poème, un clown blanc est dans la lumière, sur la piste du grand cirque du monde, en pleine représentation. De l'obscurité sort un Auguste misérable et timide comme un enfant. Il se met à chercher quelque chose sur la piste dans la sueur. Le clown blanc l'interpelle et lui demande ce que diable il peut faire. L'Auguste se retourne et s'approche timidement. Tu as un nom, toi? Comment tu t'appelles? Et il donne un grand coup de pied dans le derrière de l'Auguste. Non, monsieur. Je n'ai pas de nom, je ne sais pas mon nom. Ah bon? Alors, dis-moi, Héo. Que diable fais-tu là? Je cherche mon nom, monsieur. Et il retourne chercher son nom dans la sueur. Hé, oh, toi là-bas, viens ici. Le clown blanc se retourne et... L'Auguste redonne un grand coup de pied dans le derrière de... Le clown blanc redonne un grand coup de pied dans le derrière de l'Auguste. Tu cherches ton nom, toi? Oui, monsieur, je cherche mon nom. Tu l'as perdu, ton nom? Oui, monsieur, j'ai perdu mon nom. Et il repart chercher son nom dans la sueur. Eh oh, toi là-bas, viens ici. L'Auguste s'approche timidement en se tenant le derrière des deux mains. Tu as perdu ton nom? Oui, monsieur, j'ai perdu mon nom. Mais tu l'as perdu ici, ton nom? Non, monsieur. Je l'ai perdu là-bas, mon nom. Et il désigne un coin, là-bas, dans le noir. Tu l'as perdu là-bas, ton nom, et tu le cherches ici, ton nom? Oui, monsieur, répond timidement l'Auguste. Et pourquoi tu le cherches ici, ton nom, alors que tu l'as perdu là-bas, ton nom? Parce que, ici, monsieur, ici, il y a de la lumière. Perdre son nom, c'est aussi ça? Si tu connais ton nom, tu le connais pour toute ta vie, non? Tu as un nom. Il est à toi. On te l'a donné. Ton père, ta mère, tes grands-mères et tes grands-pères ont eu leur mot à dire. Et ils l'ont dit avec leur langue. Non? Pourquoi je serais celle qui a perdu son nom dans le grand cirque du monde? Je ne suis pas l'Auguste de ce grand cirque quand même. Je suis l'Auguste de ce grand cirque. Et oh, toi, l'autre, Lance, Auguste,
ton mot atteint son but, si elle se fiche comme un éclair dans le poids de ma tête, si elle fait corps avec mon corps, elle prendra feu. Et je saurai alors mon nom. Et je saurai enfin qui je suis. Tu ne dis rien? Tu ne dis rien, jamais, jamais? Les vivants, ils bandent leurs arcs, ils disent, ils parlent, ils rient. Pourquoi tu ne dis rien? Tu as perdu ton nom? Toi aussi? Mais on ne peut pas oublier son nom quand on est vivant, c'est quand on est mort qu'on ne sait plus son nom. Est-ce que ça veut dire que je suis déjà? Alors c'est ça? Bon, d'accord. Je peux admettre que je suis. D'accord. Et que les morts ne se rappellent pas de leur nom puisqu'ils l'ont perdu en mourant. D'accord. Mais toi, tu devrais te rappeler de mon nom, non? L'autre, il peut se rappeler éternellement du nom que tu as porté puisque l'autre, il est toujours vivant. L'autre, il naît. Il vit, il meurt, et un autre naît qui vit, qui meurt, et d'autres naissent encore, qui vivent et meurent. L'autre est éternel quand pour toi c'est fini. L'autre est lui toujours quand toi tu t'arrêtes. Toi, tu n'es plus jamais toi, mais l'autre, il est lui, toujours. C'est comme ça. C'est la vie. Toi tu meurs, et l'autre, jamais. Tu sais ce qui me ferait plaisir maintenant? Ce serait que tu m'apportes un arc, et puis des flèches. Un arc, des flèches, et un oiseau pour le poser sur ma tête, je ne sais pas pourquoi. Toi, tu ne sais plus ton nom parce que tu es morte en fermant tout doucement tes yeux sur le monde. Tu es morte en même temps que Edwin James Benson.